Hey, the verb hacer in Spanish, it's everywhere, but it's also tricky. So in this video, we're gonna see how to use it in the most common tenses, with real-life examples you will actually use. Let's do it. I do. In Spanish, hago, hago. The H here doesn't have any sound. I did. In Spanish, hice, hice. I'll do. I'll do. In Spanish, haré, haré. The stress goes here on this syllable, re, haré. This word has two syllables, and the intonation goes in the last one, haré. I will do. Haría, haría in Spanish. This word has three syllables. A first, ri second one, a third one. Haría, the stress goes in the second one, second syllable. I have done. In Spanish, he hecho, he hecho. You have to add the H on this verb, otherwise it's gonna be another verb that we're gonna see in another video. So remember to add the H here always. I had done. In Spanish, había hecho, había hecho. The stress goes in B, había hecho. I'm doing. In Spanish, estoy haciendo, estoy haciendo. Endo is the ing, meaning that the action is taking place right now. I was doing. In Spanish. Do you know the answer here? Let me know down below. Let's see some examples. Veamos algunos ejemplos. Hago. Yo hago la tarea. Yo hago la tarea. Hice. Lo hice. Lo hice. Haré. Haré lo mismo. Haré lo mismo. Yo haría una excepción. Yo haría una excepción. He hecho. He hecho lo que ella me dijo que hiciera. He hecho lo que ella me dijo que hiciera. Había hecho. No fui porque había hecho muchas cosas ese día. No fui porque había hecho muchas cosas ese día. Estoy haciendo. Estoy haciendo una torta. Estoy haciendo una torta. Estaba haciendo. Estaba haciendo yoga. Estaba haciendo yoga. So now I want to know, ¿qué has hecho hoy? Comment below and I'll be happy to read your answers. See you next time. Te veo luego. Chao.